E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts, al è rivât siôr Timp! Voaltris no podês nancje imagjinâ ce che al sta par sucedi. Si pensaiso che timp indaûr, cuant che culì al jere Istât, o soi stât a fâ un viaç in Argjentine par lâ a cjatâ i miei amîs Autun e Invier, che ta chel moment si jerin trasferîts là jù? Sì? Oh, po ben, siôr Autun al è tornât ca za di un pôc, ma propit vuê mi è rivade une letare di siôr Invier che mi vise che ancje lui al è daûr a tornâ e che al rivarà ca di une setemane. Joi, no stoi propit te cjamese. O ai curût fin ca par podê visâ par timp Daria e Chiara. O varìn di organizâ insiemi alc di speciâl par dâ il benvignût al nestri amì che al torne ca di nô. 10 mancul 3 plui 2, 9. Ma ce disistu? No si à di fâ la sotrazion? Jo o vevi capît che... Âstu sintût ancje tu? Sì. Ma cui vuelistu che al sedi cumò? Al sarà il pic che al vîf sul arbul di Maman. Forsit tu âs reson. O stevi disint... Daria, Chiara, sêso in cjase? Ma cuâl pic e pic? Cheste e je la vôs di siôr Timp. Daria, Chiara! E al pâr ancje une vore agjitât. Mandi, siôr Timp! Ma ce sucedial? Ven sù! Ce sucedial? Ce sucedial? Ce sucedial? Cui che al à timp, che nol spieti timp, o vin i minûts contâts. Siôr Timp, ma siôr Timp, ce sucedial? Cemût stâstu? Siôr Timp! Su, al sta Al sta par par rivâ. Rivâ? Cui? Siôr Invier. Siôr Invier al sta par rivâ ca di nô? Oh, dute cheste confusion par dânus cheste biele notizie. Ma sù po, siôr Timp, tu podevis dîlu prime. In efiets, lu stavin propit spietant. Nol sarà magari un scjaldinôs, ma al è une vore simpatic. Cuant varessial di rivâ, insumis? Ca di une setemane, o vin pôc timp par podê organizâ une fieste di benvignût come che Diu al vûl. Siôr Timp, ma tu âs dut il timp a disposizion. E sta cuiet, no sta preocupâti. Jo e Chiara ti judarìn a organizâ la miôr fieste di benvignût che si puedi desiderâ. Sì, siôr Timp, tu sês in buinis mans. amîs, cumò mi pâr che o vedin dut ce che nus pues coventâ par organizâ la plui biele fieste di benvignût che si puedi desiderâ. Oh, tu puedis dîlu a fuart, Daria. Siôr Invier al sarà cetant content de fieste e dal nestri afiet che nol volarà plui lâ vie. No stin a scherçâ, eh. Cjale che jo no viôt la ore che al rivi l'Istât par podê lâ al mâr e fâ il bagn. Oh, trancuile, Daria. O stevi dome scherçant. Al rivarà ancje l'Istât, ma a proposit, cumò che o pensi, no varìno mighe dismenteade la musiche? Schercistu? Puedie mai esisti une fieste cence musiche? Un siorut cun dôs valîs, blancjis scarpis, blancs vistîts, al è passât pes nestris cjasis, lis sôs mans a son glaçadis, lui fermâsi mai nol vûl, lui al sblancje il gno Friûl, da lis monts rivant al mâr, si fâs viodi siôr Invier. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Chel siorut cui pîts tant frêts e tes mans glaçâts i dêts, al jentre in cjase par scjaldâsi, dongje il fûc al pues disfâsi, cun manecis su lis mans e intor doi biei gabans, al fâs bielis cjaminadis par puartânus neveadis. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Al à scrit suntun sfueut: jo soi Invier e o voi partut, o puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. O puarti nêf, il frêt Nadâl, fritulis di Carnevâl. Induvine, induvinel. Al è Invier. Devant di me al è un riul inglaçât. Di chê altre bande dal riul al è un arbul di cjariesis. Cemût fasio a cjapâ sù li cjariesis? In nissune maniere, parcè che lis cjariesis no cressin in Invier. La dì dopo vê comprât un acuari bielonon, la femine i domande al so om: Amôr, âstu cambiade la aghe ai pes? No, no àn nancje bevude chê dì. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Vie a fâ scueles. I sin i fruts de scuele di Vile e i barufìn par cheste infile. A buinore cualchidun al rive cul pulmin e dopo ducj tal atro si cjatìn. Ai compleans nus plâs cjantâ e dopo si va in classe par imparâ. In calcui e leture sin cuint e sin bravins e par Pasche disegnìn tancj cunins. Le ricreazion e je le materie plui biele, ancje se fasìn deventâ mate le bidele. Il prossim an no sarìn plui ca, parcè che lis mediis nus tocje lâ. Nô di cuarte, che restìn ca, i vin tante voie di imparâ. Videos e stories, su le lime cjalìn e tantis robis sul PC fasìn. Ma cuant che sune le campanele, di fûr di corse tal curtîl de scuele. Maman! Invier ce nus plâs zuiâ intal zardin, ancje se cuasi simpri si sporchìn. Se a grup si colaborìn, le rispueste miôr i cjatìn. Maman! In seconde in corsîf i scrivìn e de stabeline a memorie imparìn. Nus plâs lâ in gite in palestre, scoltâ e lavorâ cu la maestre. Maman! Ancje nô di prime vin rivât a fâ le rime, par imparâ a lei, scrivi e contâ, ognun di nô si è dât da fâ. Maman! Se tu savessis ce che al è sucedût vuê, Vigji. O jeri in cusine che o stevi fasint i compits insiemi a Chiara, cuant che nus à tucât te puarte nuie di mancul che siôr Timp. Al jere dut acanât e agjitât. E sâstu parcè? Parcè che ca di une setemane al rivarà a cjatânus il grant amì siôr Invier. Insome, siôr Timp al jere dut preocupât di no rivâ a organizâ une biele fieste di benvignût par lui. Alore jo e Chiara lu vin cuietât e ducj i trê si sin divertîts une vore a fâ une biele liste e a radunâ dutis lis robis che nus coventaran par organizâ la plui biele fieste di benvignût che si puedi desiderâ. O soi pardabon tant contente di podê fâ dut chest insiemi a lôr. Ancje se, cjare gno amì Vigjut, o ai di confessâti che jo no sopuarti mighe tant ben il frêt. E, par dî la veretât, no viôt la ore che al torni l'Istât. Shh! No sta dîlu a di nissun, eh? E nancje a voaltris fruts. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.